ขึ้นสตรีมใน3 2 1นั่นเนี่ยมาแล้วสวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับเดี๋ยววันนี้มาสักชั่วโมงไม่เกินชั่วโมงครึ่งพอดีชดเชยเมื่อวานไม่ได้มาเมื่อวานก็พอดีมีเรื่องเยอะนิดนึงนะไม่เป็นไรจริงๆวันนี้ถือว่าแถมด้วย เพราะอาทิตย์ที่แล้วสตรีม2 ครั้งแล้วถูกป่ะอันนี้ก็ขึ้นจริงๆอันนี้ขึ้นอาทิตย์ใหม่เนาะแต่ว่าวันศุกร์นี้ไม่มีราฟนะครับพอดีพี่ปูมเขาติดธุระพี่ปูมติดธุระก็เลยเลื่อนไปเป็นสัปดาห์หน้านะครับแต่ว่าผมไม่แน่ใจว่าจะมาสตรีมเกมอะไรหรือเปล่านะก็เดี๋ยวค่อยดูแล้วกันแต่ว่าถ้ามาก็อาจจะมาแค่ศุกร์ไม่ก็เสาร์เพราะว่าวันนี้ถือว่ามาแล้วไง วันนี้เดี๋ยวเราทำอีเวนต์นะครับตัวเนี้ยนะครับก็คือน่าจะเป็น Lantern Light ปะเทศกาล Lantern Light นะครับไปลองไปดูกันแล้วก็ส่วนพวกที่เหลืออย่างอื่นอะไรยังไงก็เดี๋ยวอาจจะเป็นไลฟ์ถัดไปนะครับผมไปนั่งเปิดเทเลพอร์ตไปแล้วแต่ยังไม่ได้เก็บของอะไรเลยนะยังไม่ค่อยมีเวลาครับก็อาจจะมาไลฟ์เก็บของอะไรพวกนี้ได้นะหรือว่าทำเควสมันน่าจะมีเวิลด์เควสเหลืออยู่ในนี้แหละนะครับเปิดใหม่ทีก็คงจะมีอะไรเยอะแยะไว้ค่อยมาดูโอเคเราไปรีวิวก่อนนะครับอยู่ในว่านำไปดิตรงนี้โอเคโดนตัดเข้าคัดซีนเลยน่าจะมีเสียงพากย์เนาะเรียบร้อยสุดยอดหาเสียงหลิงจัดไปทำไมต้องหาเสียงหลิงวะหิวข้าวดิไพมอนOh, why the pleasure is all mine, as is the surprise, surely. It must be fate that brings us together in this place. How have you fared as of late? ก็ทุกอย่างโอเคดีแค่มันมีเรื่องหนักเยอะแยะไปหมดนะฮะตั้งแต่ไปซูเมรุเนี่ยแต่ว่าก็ยังโอเค I sense you are older and wiser than the last time we met. It seems your travels continue to yield valuable insights. ก็คงนั่นแหละ You are too kind. So, Zhongli, are you here to listen to stories over tea again? I had originally planned to set out after this last round of tea. However, I had planned to take a walk to Chingsa village and gather some nascent bamboo shoots, which are currently in season. A villager there once gave me a small sample, and they possessed a most excellent flavor. Huh? Nascent bamboo shoots? Why can't you just use normal bamboo shoots instead? รสชาติมันไม่เหมือนกันไง Wait, Paimon knows, because Zhongli prefers the finer things in life, right? หรอ Okay, Mr. Particular, let me guess. The nascent bamboo shoot has a uniquely tender texture and a delicate sweet taste that its normal cousin cannot match. An astute observation, Paimon. You know me well indeed. Lantern Rite is almost upon us, but besides the bamboo shoots, there are a few other items I have not yet procured from Director Hu's list. May I ask if you have already made arrangements for the days ahead? Well, we were planning to use the opportunity to say hi to some of our friends, but before we were able to figure out a schedule, we ran into you. Well then, might I invite you to imagine the sheer delight that is a soup cooked with the freshest nascent bamboo shoots in all the land. Generous cuts of pork belly and crisp, fragrant bamboo shoots placed together in the pot and left to simmer slowly for half a day. ฟังดูก็ดูน่ากินดีนะแต่ว่าผมไม่ชอบหน่อไม้ดิ You're doing this on purpose, aren't you? Paimon's onto your plan. You just want to hoodwink us into fetching your bamboo for you. Why, I assure you, I would do no such thing.
I merely wish to inform you of the freshest, most succulent and โอ้ flavorful เขาไม่ใช่คนอ bamboo ย่างนั้นนี่ shoots one could ever hope ไม่เหมือน to พวกสาย Ugh, let's go, traveler. Paimon's taste เขาไม่ buds ใช่สายพวก can't take it anymore. เหลี่ยมอ่ะไม่ใช่คนเหลี่ยมขนาดนั้น Collecting a few bamboo shoots shouldn't take too long. Paimon has gotta get her hands on some of that soup. ไม่เหมือน Such พวก fine คนในซูเวรู specimens นี่คือ are แบบเหลี่ยม indeed จัดเลย well worth the excursion. Very well. I shall leave the bamboo shoots to you. อันนี้ก็เหลี่ยมเหมือนกัน Should you have the good fortune to find some, please share them with me as well. See? Paimon knew he was just bamboozling us. However, there is no need to rush. The streets of Liu will be bustling with visitors and filled with all manner of celebrations during the festive period. By all means, go wherever your interests lead you. The nascent bamboo shoots would be but a wonderful final touch to a most exceptional feast. What an honor it would be to savor them in the company of friends. อ่า We're heading out. Enjoy your walk, young Lee. Take care now, you two. เปิดเควสนะครับ เป็นเควสแฟ้มใหญ่อีกแล้วครับ ไปเก็บหน่อไม้ให้ตายเถอะ อ๋อ ตรงนี้นี่เอง ตรงที่ผมชอบมาเก็บหน่อไม้บ่อย Bamboo Where's the mic? shoot. ๆ ใช่ แล้วผมก็ลืมไปเลยว่ามันจะมีหมูมาวิ่งชน Bamboo shoot. Oh, this one's only just sprouted, and it looks super fresh. ไหน Paimon นี่ thinks เหรอ this is the one. เก็บให้หมดครับ เก็บเกินด้วยเก็บให้หมด Enough. Let's head back. เราวาร์ปได้มันก็ดีเนาะ คนอื่นเขาวาร์ปกันไม่ได้ไง Help! Help! Did you hear that? Someone's calling for help. It's coming from over there. ฮะ เดี๋ยวผมวาร์ปมาแล้วโถมันจริงอยู่ด้วย วาร์ปอาจจะไม่ใช่สิ่งที่ดีเสมอไปก็ได้นะอะไรวะเนี่ย งงเลย ไหน เฮ้ย สุดเราก็เจอAre you okay? Did any water go เดี๋ยว down แล้ว the ทำไม mountain? เรามาอยู่ในหน้า ทำไมเราเป็นตัวละครดีวะ งง I think I'm okay now. Thank you so much. ผมว่ามันจัดฉากไม่ That ค่อยดี was หรือเปล่าวะ scary. เจอยาวๆนะครับ At least you're all right. All thanks to your savior here. มาพร้อมกับ Oh, โปเกมอน little สี girl? เหลือง ปิกาจู Greetings, everyone. My ปล่อย name สาย is ฟ้าได้ปะเนี่ย Ariel. It's a pleasure to make your ไม่ acquaintance. ใช่ดิเขาเป็นธาตุไม้ใช่ปะมันก็ต้องเป็นอะไรที่ He's แบบ so well mannered. เหมือนพวกหญ้าอะไรพวกเนี้ย My name's Paimon, and Ủa, this có is a tài. traveler. สวัสดีครับ I'm Dvorak, a musician from Fontaine. ฟอนเทนจริงด้วย I came through Stone Gate, Ui, già intending shoot to có head pò towards tàu đa Lumiere là. Harbor, but then I became captivated by the beautiful scenery, and before long, I was completely lost. Just now, I was so mesmerized by the waterfall that I slipped and fell into the water. If it weren't for Miss Yao Yao's help, I shudder to think what might have happened. It's all right, Mr. Dvorak. The splashing around the bottom of the waterfall means the stone path is always wet and slippy. You definitely have to be careful. Next time you're exploring an unfamiliar environment, try to focus on what's right in front of you. Don't let your mind wander. As long as you watch your step, accidents like this won't happen anymore. Yes, ma'am. I understand. I'll remember to be more careful next time. Oh, are you hungry, sir? เสียงท้องอย่างดังเลย ไม่ใช่ท้องผมนะ Oh, I'll be fine. ท้องลุงเนี่ยอาวรักษ์เนี่ย Please, sir, it's quite all right. I was born and raised here in Liyue. It's only natural for me to extend my hospitality to any guests who are passing through. I expect you still have quite a long journey ahead of you. It's very important to keep your energy levels up. I still have some lotus flower crisps left in my backpack. Why don't we split them between the four of us? Aw, what a thoughtful kid! She even has some for Paimon!
You're welcome. So tasty. If only there were more. ไพมอนก็กินเยอะตลอดอะ Having a healthy appetite is a good thing. เออ It means Paimon's still growing. If I'd known I was gonna run into you, I would have made a second batch. Hope you're taking notes, traveler. This is how you treat your Paimon. ไม่ What do you think, ลู sir? กปากไปเลยไพมอน Are VUI's กินเยอะ snacks เปลือง to ตั your งค์ taste? I wonder if they're not sweet enough. No, they're perfect. อืม When I was traveling through Mondstadt, I had a chance to try one of their moon pies. It had พาย a อย่า meat งนั้นเหรอ filling, unlike these crisps. But apart from that, it seems like they follow a similar cooking process. Both are delicious in their own way. As for Fontaine's cooking, though, it's been a long time since I've had a taste of home. Sounds like you spend a lot of time on the road, huh? I do. It's part of my job. I'm one of the main organizers of the Iridescence Tour. Iridescence tour? อืมเหมือนคุ้น The ๆนะเนี่ย Iridescence Tour is one of the biggest music festivals in Fontaine. We're looking to expand, though. Our aim is to hold a festival in every nation. ไออันที่ตอนนั้นซินหยันเขา At least อยากไปว่า all the ที่ main นาซูมะแล้ว organizers ก็เฮ share ล this goal. Unfortunately, น่าจะใช่นะ it's a long story, so I'll spare you the details. But anyway, so the main reason I'm traveling all around Tavad is to promote our music festivals. But I have some personal reasons, too. Well, what are they? Just tell us already. Let me see. Well, to explain it in full, I'd have to start with a story from my ancestors. I don't want to take up too much of your time. Oh, I love listening to stories. We want to hear it too. Okay, then I'll start from the beginning. The story goes that my ancestor, who was also a traveler, once slipped and fell into a lake during his travels. As he was sinking and gasping for breath, he heard a wondrous tune in the air. They say it was the most beautiful, moving melody he had ever heard. Even in that life and death moment, the ethereal music seized his full attention and almost made him forget the fact that he was drowning. When he finally came to, he found that he had already been brought ashore. Not too far from him stood an unfamiliar woman with an almost divine aura. Once she saw that he was no longer in danger, she left without a word. My ancestor tried to run after her to give his thanks, but although a mere dozen paces separated them, no matter how quickly he gave chase, he drew no closer and remained a dozen paces behind. In the end, all he could do was to bow in thanks to the woman as he watched her walk away towards the rivers and mountains in the distance, before at last he turned around and made his way home. Once he returned to Fontaine, he began to learn an instrument so that he could spread his story far and wide, just like the bards. After generations of retelling, embellishing, and dramatizing, people have come to think of that lady as something like a fairy. The story's become something of a local legend in Fontaine. It's called The Lady Overlooking the Lake. People now say that if you go down to the lakeside and play an instrument, so long as you play a pleasing melody, you will hear a fairy lady who is hiding out of sight, playing along with you. Wow. อืม Well, yes. As it stands now, it's become a touch too romantic and detached from reality. But I understand the original story and its historical grounding better than anyone else. I wanted to find out the truth of this tale. So I decided to retrace my ancestors' steps and search for that lady's modern-day descendants. Of course, there's no way of knowing where my ancestor fell into the lake all those years ago. So I always knew that the search would be akin to looking for a needle in a เอ haystack. อ I've เนี่ย spent เจอ many น้อง years on ยาว the ๆเนี่ย road now, and I'm nowhere near as fit as I was in my youth. The wish that I've spent half my life chasing after has now become something of an obsession. I haven't lived half of my life yet, but still, I understand how you must feel. Paimon too! It's like... imagine if you saved the center of a lotus flower crisp, which is the best
part, by the way, because you wanted to eat it another day. But then suddenly, sploosh! It falls into the water, never to be seen again. ใช่เหรอ Paimon would definitely remember that for the rest of her life. ใช่เหรอไพมอน There's no need to feel sorry for me. I've made some progress over the years. For example, I've concluded that the story must have taken place in Liyue. Oh, so you finally found a lead? Yes, in fact, that's an intriguing story in and of itself. อืม I'd always known that Mondstadt is the city of song and freedom. But more recently, I heard that the Animal Archon returned to Mondstadt for a festival in the fall, and learned that he himself is a patron deity of music. So I prayed for the Animal Archon's guidance in the Mondstadt Cathedral, and as soon ถ้า as รู้ I ว่าตัว set จริง foot นี้ back นั่ outside ง the front gate, กินแต่เหล้า I นี่คง noticed ต a กใจเย cluster อะ of leaves being blown in the wind further and further west, towards Stone Gate. A friendly local told me that this meant the wind was guiding me in the direction of Liyue. So I followed their advice and made my way here. จริงเหรอ Right? You get it. I knew I'd find someone that agrees with me eventually. Are you sure? จริงเหรอ It sounds a bit too much like one of those fake legends told by those treasure hunter guys to scam gullible grannies from Chingsa Village. Rex Lapis has returned to the world. Just give me some incense and a little mora towards the travel fees, and I will pass your gift on to the Lord of Geo and ask him to keep you ไอ้ and มัน your เหมือน family มันเหมือน safe ส and แคมใน well. พวก And so on. โซเชียลมีเดียเลยอะแบบว่า เอ้ย ผมคือ ผมคืออีลอนมาร์คครับ ผมต้องการเงินสัก100 บาท เพื่อเอาไปซื้อหุ้นทวิตเตอร์อะไรเงี้ย ตลกดีเว้ย got scammed if you handed over Mora, right? Actually, to express my gratitude, I did spend rather a lot of mora on several bottles of fine เรียบร้อย wine, which I left at the statues of the seven along the โอ้ย way. เบนตี้มันไม่มานั่งกินหรอก Oh dear. เออ Well, Uh-huh. how about this, ladies and gentlemen? Why don't I bring you all to Yujing Terrace to see Miss Ganyu? I don't know very many people, so I can't help you out much. But Miss Ganyu and the Qixing know just about everything. If you've been scammed, they'll help you get your Mora back. And if the wind was telling the truth, and you want to keep looking for that lady's family, they'll be the best people to ask. อืม But you've already helped me so much. Well, I was gonna take some new medicinal herbs and plants I picked to Miss Ganyu anyway, so it's no trouble at all. You know what? It's been a minute since we saw Ganyu นั่น too. สิ It should be nice to pay her a visit before Lantern, right? ไปเลย All right. Well, my sincere thanks เจอ to กันอยู่ you ครั้งสุ all. ดท้ายเมื่อไหร่ I will never ปีที่ forget แล้ว your ปะเนี่ย kindness. ใช่ไหมน่าจะใช่ Okay, นะ everyone, please follow me. I'll be your guide. Remember to watch where you're going, okay? watch your step Paimon's out of a job. Oh well, Paimon will just be a cheerleader instead. โอเค อะไรก็ได้แหละตายเนี่ยเฮ้ย เดี๋ยวอะไรอ่ะ เดี๋ยวเขามามีเควสอะไรด้วยอ่ะ หรือว่าเป็น อ๋อ เป็นเวิลด์เควสที่เด้งขึ้นมาเฉยๆครับ ไม่ได้มีอะไรมาก แต่เดี๋ยวเราทำหน่อยแล้วกันนะครับ มันได้แต้มไอความสัมพันธ์ Quietly now. Busted. แล้วก็วาร์ปไปเลยแล้วกันนะไม่เดินหรอกใครจะเดินละไกลขนาดนี้ โอ้ตรงนี้เหรอ ได้รวยได้รวยไหนดูสิไม่เอาตกลงไปตายอีกนะ ไม่ใช่เนาะมันอยู่ตรงสะพานใช่ไหมสูงตรงนี้นี่โอเคไหนเอามาตอนกลางคืนพอดี Wow. เฮ้ยเขาเริ่มลอยโคมกันแล้วเหรอ Harbor เนี่ย looks very different from when I came last. ครั้งที่แล้วลุงมาเมื่อไหร่อ่ะ I'm listening to the same melody, but with a richer timbre and new variations added. Well, we are here during Lantern Rite after all. It only comes once a year, so they always have a big celebration.
It's fair to say that this time of year is when Liyue Harbor looks the prettiest. Great. Let's go and check it out. I can't wait to get into the city and see it all up close for myself. อือฮึ The streets are breathtaking. ว่าแล้วเชียวต้องค่อยๆเดินไป Smiles มา and ลุง laughter ผม everywhere พา I ชม look. เองผมมาบ่อยผมมา It's 2 ปีแล้ว contagious. เออ I can almost feel the music in the air. I have the urge to Lung start đơn hả, waving Lung? my conductor's baton. ลุงไปกับผมอะไป I'm glad that you're enjoying เดินอย่าง the นี้นะครับ city. เดินอย่างนี้นะลุงนะเนี่ยเดินอย่างเงี้ยเดินอย่างนี้จะเร็วกว่าไปเดินลุง เฮ้ยลุงพยายามจะเดินแบบเดียวกับผมเหรอมาลุงก็แหละลุงค่อยทีละนิด อย่าเลยอย่างงี้ไปโดดไม่ได้ด้วยอ้าวพูดถึงก็มา Hi, เลย everyone. Fancy meeting you all here. What a nice surprise. สวัสดีสวีดัตครับ Hello, Xinyan. Let me introduce some new friends. They are... Traveler, Paimon, and Mr. Dvorak, right? รู้จักกันหมดอยู่ I've แล้ว known นะ them all for quite a while. น่าจะใช่แหละนะเป็นงานดน When ต I รี was last ที่ here นั่ to นจริงๆแหละ advertise a Liyue stop for the Iridescence tour, เออ Xinyan was one of the few people willing to give me the time of day. ชัดเลยที่โดนหลอกไปเนี่ยสุมารอบ Feels หนึ่ง like I've been chasing this Iridescence tour bandwagon halfway around the world, but I keep getting stood up. What's going on, Mr. เออ Dvorak? ชัดเลย ชัดเลย I'm so sorry, Xinyan. We've had a string of terrible luck recently, and every time we've tried to put on a show, something or other has come up to stop our plans from materializing. Is that right? I guess it can't be helped. So, what brings you to Liyue Harbor at this time of year anyway? Thinking of putting on a music festival during the Lantern Rite celebrations? A Lantern Rite Music Festival? Yes, please! No, I'm actually here on personal business this time. Oh, so no Lantern Rite Music Festival? I mean, that's not just up to me. Hosting a music festival takes a lot of funding and personnel. Moreover, I've never worked with the Liyue authorities before. Even if I were to start putting something together right now, I think it'd be too rushed. Wait, but we're going to meet the Liyue Qixing, aren't we? And they're the ones in charge. Uh-huh, that's right. Miss Kuching and Miss Ningguang can make anything happen. You mean... what? This is the perfect opportunity! Well, sure, it might not work out, but it can't hurt to bring it up as a suggestion. อือฮึ That's the spirit! See? Even the Traveler agrees with me. Mr. Dvorak, don't let yourself be put off by the fact that a few things haven't worked out recently. As for the performers, I can put you in touch with some local artists. My friend Yunjin is a well-known opera singer in Liyue. With her support and a commissioned song from the Yunhan Opera Troupe, we should be able to get something going. But what about you, Xinyan? Are you just going to sit this one out? What do you take me for? If we actually manage to make the Iridescence Tour Lantern Rite Grand Concert a reality, you think I'd let anyone else perform the opening act? Wow! There's that rock and roll spirit! What do you say, Mr. Dvorak? Okay. I'll give it a shot. อ่ะเฮ้อ But the opening act is not something to be chosen lightly, Xinyan. I will judge your work by the strictest of standards, so please make sure you are fully prepared. เอ้ยชิลแล้ว Are you เชื่อดิ kidding? I thought you'd never ask. Guess my shopping time's getting cut short. I'm gonna head back right away and start working on this. Yao Yao, if you run into your senior on the way to the Qixing, please send her my regards. Okay, I promise I will. Good luck with your music, Xinyan. You've got this, Xinyan! So about the senior of yours Xinyan mentioned just now. Is that anyone we know? Yes, it's Xiangling. She's mentioned you two before. ฮะเสียงหลิงอะนะ Xiangling's always thinking about cooking. Whenever she gets scrapes or burns, she just leaves them to heal by themselves. She definitely needs someone around her to look after her.
I know you must have looked out for her a ปีนหน่อย lot เดี๋ยวครับ too in the ปี time you've known her. So thank you for that. ปีนเร็วกว่าเยอะนะไม่ More ต้องอ้อม speed. ไปไหนดูซิมาหาใครมาดำปิงเหรออ่ะว้าวเขาลอยโคมกันแล้วจ It's ริงๆเนี่ย Master. Is it okay if I go and say hi to her? ครับนั่นไงชัดเลย Oh, calm down now, dear. I'm not about to run off anywhere. I'm not a bundle of energy like you. I haven't seen you in days, Master. I've missed you. Oh, bless you, Yao Yao. You do say the sweetest things. Ah, look who it is. Visiting friends during the lantern rite, are we? ครับสวัสดีครับ Half right, Madam Ping. We were also trying to help out Mr. Dvorak over here. We were on our way to take him to see the Qixing. Hello, ma'am. I am a musician from Fontaine and an organizer of the Iridescence Tour. I don't suppose you've heard of it. Master! The Iridescence Tour is a super famous music festival. Oh, an old lady like me wouldn't know much about that sort of thing. A music festival, you say? It sounds terribly exciting. อันนี้มันเหมือนกันเนาะOh, right! Madam Ping, how would you feel about that? You're an elder of Liyue, and you know all about Liyue's cultural traditions. Hearing your thoughts would definitely help us figure out how best to approach it. For example, do you think it might be a bit too modern, or is there any other issue? ไม่น่าเป็นปัญหามั้ง Why, not at all. Music pays homage to history and culture, and it can also be a bridge between different civilizations. Times change, and the music enjoyed by the youngsters of today is no doubt very different from the tunes I was accustomed to in my youth. Nevertheless, all ด fine นตรี things มัน in ก็เปลี่ยน life ไป can ตาม be ช่วงเวลาเนาะ appreciated. ตามแนว And ตาม so, อะไรพวกเนี้ยครับ I look forward to it immensely. Hear, hear. I do believe that, my own dear grandmother aside, you are the wisest old lady I've ever met. อย่างวะ Goodness gracious, you're all being suspiciously sweet today. Yao Yao, whatever have you been feeding them? อืม Master, you're in such a great mood today. You're even cracking jokes with the rest of us. Oh, well, I'm sure you must have plenty to be getting on with. Yes? Run along now. Don't let me hold you up. Thanks, Madam Ping. We'll see you again soon. โอเคไปหาคนอื่นกันต่อนะฮะไปไหนระหว่างทางก็เก็บพวกนี้ไปด้วยครับไม่ได้เก็บนานแล้วมันเยอะเหลือเกินแล้วไม่ได้ใช้ไหน More การ speed. ยูอยู่เปล่าหรือว่าทำงานหนักปะเนี่ย เดี๋ยวดูดิแอบแง้มดูเฮ้ยคุยกับใครอยู่อะอ๋อ And when you meet with the Ministry of Civil Affairs, please remind them that the festivities are not an excuse to procrastinate their ไม่ work. ได้ยินเสียงนานเสียงเปลี่ยนปะเนี่ย Understood, Miss Ganyu. I'll take my leave now. Ganyu! What brings you here, Yao Yao? I've brought all the medicine you asked me to pick for you. Oh, and here's a pack of sweet flower seeds as well. Also, these dried หมายถึ chingshin ง leaves น้อง make กระ a ต่ายเนี่ย great นะ pot of tea that's very good for you. I know you've had a lot to deal with at work recently, but you shouldn't push yourself too hard. If you're น้อง not เขารู้เหรอ careful, ว่า you'll end up falling การยูเขา asleep แอบ in ยีบ the grass บน again. หญ้า Well, this is weird. It's like a responsible younger sister talking to their disorganized older sister. Ahem. อย่าคิดมากเลย Thank you, but Paimon's criticism is quite valid. I do have a tendency to neglect matters outside of work, and that's something I should improve on. Oh, my apologies. I don't believe we've been introduced. Ah, Paimon will do the honors.
What's wrong? Did Paimon go over everything a bit too fast? It's definitely an ambitious plan. If there's anything you didn't quite catch, Paimon's more than happy to go over it again. It may be a little difficult to make this happen. Oh? ทำไมอ่ะ Well, the Lantern Rite is the most important festival of the year. Our celebrations must not only be visually spectacular, but also appeal to the tastes of Liyue citizens from all walks of life. The Iridescence Tour is relatively unknown in Liyue. It's difficult to predict how a brand new show will be received. It would be quite risky for us to bet everything on this one music festival. All very valid points. I completely understand. Therefore, we will not replace or cancel any of our pre-existing program. However, I will submit a proposal requesting to put the Iridescence Tour special performance as the final act of this year's festivities. Some live music will certainly add to the festive atmosphere on the night of the Lantern Rite. As for the venue, อันนี้ต่อกัน let's อีกแล้ว reserve a space at the docks. ต้องไม่ไปแย่งซีนคนอื่นด้วย Yes, my thoughts precisely. Now I just need to take some time to give this proposal some polish. As long as I clearly lay out the pros and cons, and highlight the key points of the proposal, given that Ping and the Traveler have both given the idea their blessing, I'm confident that Qixing will be sure to give it serious consideration. Mr. Dvorak, I will need to discuss with you the number of musicians who will be coming to Liyue, as well as their catering and accommodation requirements. Oh, yes, certainly. Let's step to the side and discuss further. อ้าวแอบคุยกัน2 คนแล้ว As soon as there's work to do, Ganyu's as diligent as ever. I couldn't agree more. Master once said that everyone has things that they are good at and things that they are less good at. So, with that in mind, Ganyu shouldn't feel compelled to become perfect at absolutely everything. I'm good at taking care of people, so that can be left to me. Wow. Hey, Yo-Yo, can you take care of Paimon too? Paimon's getting hungry again. ไม่อะนะ I'm afraid my backpack's empty now, but if you let me know what you like, I can bring you some of your favorite dishes next time we meet. Apart from lotus flower crisps, what else do you like? Anything sweet, and anything that's made from slimes. ไพมอนเนี่ยนะเหยาๆก็ไปให้ท้ายมันนะ Here's what I've drafted so far. Anything else you want to add? No, this is excellent. I'm racking my brains, but I don't think you've missed a single thing. Perfect. Then we'll leave it as is. I'll go make an official copy. Oh, perfect timing. We were just wrapping up our discussion here. แล้วเป็นไงครับ Not at all. Every second counts for a complex proposal such as this. I will inform the Qixing of this development immediately. Please give me a moment to pass on the message. Yao Yao, thank you for bringing my herbs. I will make sure to take them. Remember to make tea from them first, Ganyu. You mustn't just chew them raw. I will. Okay, I should be getting back. If Yo-Yo stays out for too long, Mom and Dad will be worried sick. น้องเขารู้นะ I'm sure that the music festival will go off without a hitch, so don't worry. And in case I don't see you before, I wish you all a very happy Lantern Rite. ครับ Thank you, Yao Yao. Happy Lantern Rite. เจอเหยาๆแค่นี้หรอ We should go get dinner together sometime. แต่ก็เยอะแล้วนะ ปรับเวลาถึง6 โมง จริงเรายังมีเนื้อเรื่องของพี่แต้มรออยู่เหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสตรีมสุดสัปดาห์ก็น่าจะมาตรงนั้นได้ครับ 1 ชั่วโมงกว่าเหมือนกัน ได้หมดแหละนะจะไปซ้ายไปขวาอะไรเงี้ยมันมีทางให้เราหมดอะคอนเทนต์ Greetings, Traveler, Ow. Paimon, and Mr. Dvorak. Call me Kuching. Ganyu has brought me up to Oh, speed Mel. on everything. I'll get straight to the point. The Qixing have approved Ganyu's proposal.
Over the next few days, I will be working with Mr. Dvorak on behalf of the Qixing to facilitate the organization of this concert. ดีเลย Yay! That's awesome! Please, the Qixing have a duty to deal with matters such as these. We have merely moved things forward to the next step. On a more personal note, I am an avid supporter of all things new and innovative. As such, it is my privilege to work with you on this exciting project. Thank you so much, Kuching. I'd become quite discouraged after our recent failures and was expecting the same outcome once again, so I didn't dare to get my hopes up. Never in my wildest dreams could I have imagined this going so smoothly. It's like a dream come true. Right. Time for me to call in the performers. To stage a concert at a high-profile event like this is a rare opportunity. We'll make sure it's a night to remember. Yes! Our music man's finally getting fired up! Yes, indeed. I know exactly what I'm doing from here. For a musician, music will always be the language they are most fluent in. แล้วเรื่องบรรพบุรุษคุณนะ Oh, that. That can wait for another time. เฮ้ย Oh. ได้เหรอวะ What's wrong? They told me all about Mr. Dvorak's situation, but I was so engrossed in drafting the proposal that I forgot all about it. Oh, that's quite all right. I don't even know what the person I'm trying to find looks like, so it was always going to be a long shot. Don't worry about me, Ganyu. Your time and energy are needed elsewhere. I'm sure you already have plenty to deal with between this concert and everything else going on during the Lantern Rite. Thanks. It was just that I had a few initial thoughts when I heard your story. For instance, I wonder if this lady your ancestor met might have been an adeptus. What do you think? ก็อาจจะเป็นไปได้แต่ก็อาจจะไม่ใช่ก็ได้ To นะ tell you the truth, Mr. Dvorak, I am somewhat related to the adepti myself. I am part human and part Qilin. The Qilin is an illuminated beast. I know how important your quest to get in touch with your roots must be to you, because I've been there myself before, trying to find out where I belonged. Did you say the Adepti? And you're illuminated beast? Part Qilin? Are you telling me all the rumors of the Liyue Adepti are real? So it's not just artistic license? You bet they're real! ของจริง Trying อะ to นะ track them down is tough, though. Like Julian Karst itself. There's nothing specifically stopping you from going there, but getting in and out of there is quite an ordeal. Yes. Anyway, if you're looking to uncover a lost melody or shine light on a forgotten aspect of Liyue's cultural history, I'm probably not the best person to ask. But if it's a person you're looking for, then I just might be able to help. I see. I think I understand the situation now. In that case, Ganyu, shall we divide the work between us? Yes, that was also my thought. Great. So Mr. Dvorak and I will concentrate on things here in the city to make sure the concert goes according to plan. In the meantime, Ganyu will reach out to our network and try to find the person he's looking for. How's your workload at the moment? Will you be able to make time? I can probably get through everything in 2 days. ไม่นอนเลยด้วยนะ Wait, what do you mean as long as I don't sleep? Even for someone with illuminated beast blood in their veins, working for such an extended period without a break will take นั่น its ดิเดี๋ยว toll ก็ on แอ your บไปหลับ health. นี่ Some ตรงไหน of อี it กอะ does not sound persuasive coming from Kuching. Be แต่ it but 3 แต่หนอแมว moons ก็ from the เอา start, เรื่องเหมือนกันนะ he who returns is not he that departs. Even I know the importance of maintaining a healthy work-life balance. จริงเหรอ In that case, 3 days. All right, I can work with that. If you have the time, would you join me for this search? ได้ You're well ได้ known ได้ to ได้ many of the ไม่ได้กลับ adepti มานาน and ก็มา respected among the people. I'll feel much more at ease with your company. หรอ Okay, then let's meet back here in 3 days. 3 วันนี่คือ3 วันในชีวิตจริงใช่ไหมครบยังอ่ะน่าจะครบแล้วนะ Watch this space, Mr. Dvorak. We'll get to the bottom of this. You're all so helpful and kind. I just... Just think. Imagine if we found the Adeptus lady, or one of her descendants, and got them to come to the performance. Wouldn't that be amazing? It'd be such a happy reunion.
And that's exactly what this festival's all about. You're right. Okay, I'm gonna pull out all the stops to make this lantern ride a true extravaganza. We should probably get going. Mr. Dvorak, could you come with me to confirm the site? Ooh, we're coming too. ไปดูสถานที่จัด What are your thoughts on music? What does it mean to you? คุยกับใครวะเนี่ยไพมอนเหรอ Music sounds nice. Truth be told, the question of what music means to people is one that I've been pondering for quite some time. ตรงนี้เหรอ Let's revisit this question after the concert. อย่าขอลงดีๆ เดี๋ยวโดนวาร์ปอีกแล้วตกตายอีกไม่เอานะ Lady Yuhang? อุ้ยใครวิ่ง Why โครงเข้ามา what is it? Per Lady Ningguang's orders, I've been gathering intelligence outside of the city with the goal of uncovering and dispatching any trouble ahead of the festival. I am told that a strange melody was heard somewhere along the coast. I was wary of investigating further on my own, so I was just on my way to report this incident to Lady Ningguang. But I'm worried that if we don't act right away, we may miss the window of opportunity to take appropriate action. I understand. ใช่ป่าวะ In that case, I... มาเดี๋ยวเคลียร์เองเดี๋ยวไปดูให้ You're busy enough as it is. There's a ton of different things in the city that needs your attention. Leave it to us. Don't worry. Whatever it is, we'll definitely be able to handle it. Well, he will handle it. อีกแล้วอ่ะ With the traveler on the case, คือหน้า it's as good as dealt with. หน้าตัวละครเราแบบว่า Thank you. เอื้อมแล้ว This will be a นะ great หลังๆมา help. นี่คือเอื้อมบ่อยอ่ะ I will inform Lady Ningguang about the situation. Once it's resolved, please come and find me again at Yujing Terrace and let me know. ได้เลยคิดว่ามีปัญหาหรอก And say hi to Ningguang for us. You have my thanks, too. Stay safe and come back as soon as you're finished. ครับ Good luck. ไม่น่ามีอะไรหรอกเนาะหรือเปล่าวะหรือเปล่ารอดูแล้วกันนะตรงไหนอะนู่นเลยเหรอไกลจัง500 เมตรวาร์ปแล้วกันไหนดูสิเป็นยังไงกันบ้างไกลนะเนี่ยใครอยู่หรือเปล่าไหนมีใครไหม Byron said the strange tune was coming from around here, right? ไม่เห็นมีใครเลย Byron doesn't hear anything. There doesn't seem to be a soul in... I was just wondering who in their right mind would come out to a place like this. อ้าวส So, วัสดีครับ it's you two. นี่ก็ไม่ได้เจอกันนานเหมือนกันนะ Paimon? How'd you sneak up on us like that? You nearly gave Paimon a heart attack. เจอสกิลวิ่ง You มา look เลย pretty alive to me. Can't have spooked you that bad. You... Fair enough. ใช่เรามา Ah, ทำงาน you're นะครับ here for that too? Saves me a bit of explaining. อ๋อก็มีคน Come ทำ with อยู่ me. แล้วนี่ I've already reconned the perimeter, so we should be safe. อ้าวก็มีคนดูอยู่แล้วนี่ทำไมเราต้องมาด้วยไหนตรงนี้มีอะไรเปล่า The stuff by the door is in pretty good condition, though. It can't have been too long ago that someone was last living โอ here. เคไม่มีใครอยู่ที่นี่ตรงเนี้ย The doors and windows are all fine, so there definitely wasn't a break-in. โอเคไม่ได้โดนงัดแงะแล้วก็ข้างๆเนี่ย This place is completely empty. ไม่มีอะไรเลย There's nothing valuable left here at all. โอเคบ้านล้างชัดเลยบ้านล้างนี่คือสะอาดเลยนะเย้ยต้องช็อตเองครับเพราะอยู่คนเดียว How strange. ไม่มีคนอื่นช่วยช็อต It looks like it's been looted, except for the fact that there's no sign of a struggle. ฮะ The bad guys could have sneaked in while the owner was gone, but
Then how do you explain why the door and windows are intact? Seems you've done a pretty thorough inspection. So, any theories on what might have happened here? Daylon, you didn't hide some of the evidence from us on purpose, did you? ไม่น่านะ Why would I make this more difficult for you? We're on the same side here. Okay, well... Paimon gives up then. Paimon's got nothing. What about you? Give up as well? ก็มีแค่เรื่องเดียวนะ Your instincts are pretty good. Or perhaps it's not instinct. The strange melody is one of the few pieces of information you have available after all. ใช่ Let me share a folk story with you. A long time ago, there used to be a group of bandits in the Liyue countryside who would sound a horn every time they were about to raid a village. ว้าว But it wasn't a เป่า rallying แต่แล้วบุ cry ก to อะ rouse their fellow men. It was a disconcerting tune, meant to intimidate the weak and warn them of their impending doom. To escape with their lives, the villagers would abandon their homes and flee overnight, taking only their most valuable belongings with them. Everything else was left behind. The bandits were eventually brought to justice, but the fear and trauma remained in the villagers' hearts. Whenever they heard that melody, they would feel like their lives were in danger once again and flee immediately. The culprit of this crime exploited that very fear to get access to this house without having to force their way in. That's quite the story. ก็ The victims obviously will have gotten quite a fright, but at least they won't be in any great danger. The important thing now is to find this copycat criminal. มาลองเช็ค On จิตสัม any ผัสได้ other ไหม day, that'd probably be a good idea. Unfortunately, it's not gonna work today. ทำไมอะ Take a look around and you'll see what I mean. This criminal is clearly well-versed both in using music to commit crimes and in making a clean getaway. Not only did they stay off the muddy road to avoid leaving footprints, it looks like they were also careful not to bring any gadgets with so much as a trace of elemental energy. Evidently, they were intent on keeping even the most experienced investigators off their trail. Unfortunately for them, I'm one of the best trackers in the business. They're not about to get away with their little scheme on my watch. โอเค So basically, if we want to find the culprit, we just need to follow Yelan. ก็คงงั้นแหละ แต่เราจะมาทำไมถ้ากันนะ ไม่ค่อยได้ช่วยอะไรเลยนะดูจากสภาพแล้ว เจ๊แกโซโล่ได้อยู่แล้วนี่ As long as you can keep up. Since the culprit's trying to be cautious and low risk, I'll bet they left through an area with some vegetation for cover, but not so much that it would slow them down. เอาคนวิ่งเลยเหรอใจเย็น ไหน ทางเนี้ยนะอุ้ย Here, look at this. ไหนโอ้ยรอยเท้า These tracks are superficial, but they definitely didn't occur naturally. Something heavy was being dragged this way, ได้เลย meaning we're headed in the right direction. นี่ด้วยปะเนี่ย ดูมีร่องรอยอะไรสักอย่างนะ ไปเลย ใช่ไหมตรงนี้ปะอ้าว ไม่ใช่ Huh. Their pace has increased. Normally, people carrying a heavy load slow down as their journey goes on and they start to tire. Whatever's motivating them to speed up must be psychological. For instance, reaching the home stretch. เก่งนะเราอะมี2 คนนะ ตลกอะอย่าเลย More speed. ไหน ตรงนู้นเหรอ แล้วมาตรงนี้ อ้าวคาซีน There they are! Look! A Camp na treasure na. hoarder tent! Ugh, not the treasure hoarders again! And so close to Lantern Ride, too! 'Tis not the season for their antics! Come on, let's round them up. Này. ใครอยู่เปล่าเอ้ย โอ้โห ชัดเลย เองอะ Hey. ไปขโมยอะไรมา Who are you? Where did you come from? เดี๋ยวตูสิต้องเป็นคนถามคำถามนั้น The evidence is conclusive. Yeah. Okay, confess and we'll go easy on you.
My patience is running low, so why don't you do us both a favor, hmm? You kidding me? You think I'm scared of you? ไม่รู้ซะแล้วเล่นอยู่กับใคร But you should be. เอ้าเล่นตัวเดียวด้วย แต่น่าจะเป็น Quietly now. นี่เรียบร้อยครับ ตัวที่เรามีอยู่แล้ว Mercy! Have mercy! Oh, it's a little late for that. I've come this far, I might as well finish the job. I surrender! I surrender, please! I'll do whatever you say. Please have mercy. Tell us everything. You have one chance, and I'm warning you. Don't make me ask twice. I won't, I swear. ว่ามาดิ You know, so Lantern Right's nearly here, and like a lot of people, I wanted to buy a few nice things. I know ก็ I'm เลยไป with ขโมย the มา treasure ไม่มี hoarders ตังค์ and ใช่ไหม everything, but I don't really have any kind of experience with robbing people and whatnot. So I don't have the guts to break into somebody's house. Wow, you're really going to complain to us about that? No, Andy. not at all. I'm just telling it how it is. Okay, continue. I racked my brains trying to think of what I could do, and eventually I remembered something from back when I was a kid. The bandits would blow their horn, and my grandma would grab us kids and run. I remember the tune, so ชัดเลย I figured I'd try it for myself. I mean, just to see what would happen. At first, anyway, I seriously didn't expect that family to pack up and leave. ชัดเลย But they did. And they just left all their stuff right there for the taking. It was too easy. I couldn't resist. It was completely wrong of me. I know that now. I'll return everything that I took. It's all still in perfect condition. It'll be like it was never gone. Please, give me a chance, huh? Let me make it right. Give you a chance, huh? Sounds to me like you'd rather strike some kind of a deal than spend Lantern Right behind bars. Yes. Yes. ยอ You ม know รับ how มาต to รงๆด้วย bargain, I'll give you that. It's just a pity that you didn't confess at the first opportunity. You'll have to take a walk with me. Once we've returned the goods, we'll find the owner of the house, and you can apologize to them in person. After that, I'll escort you to the Ministry of Civil Affairs. Yes, ma'am. You know, as a former victim of this kind of crime yourself, I doubt anyone understands the fear you inflicted quite as well as you do. Does your greed matter more to you than your fear? More to the point, if you can play a tune from memory, don't you think you should be capable of making an honest living? You mean... That's enough hints for you. You'll have plenty of time to reflect on all of this yourself. There's not much left to wrap up, so I'll take it from here. Guess this is where I'll say goodbye. ครับฝากด้วยแล้วกันนะ What is it? Is there something else? I'm still not sure how you first got your hands on this information, so play it safe when you get back. Don't mention to anyone that you ran into me out here. You helped a lot with the investigation and arrest anyway, so it's perfectly fair for you to get all the credit. Just take it. It works better for me too. มันต้องมาข้างหูด้วย See you when I see you, and happy Lantern Right. ครับ Leon's such a pro at this. With her taking it from here, it's as good as resolved. Whoosh! Random event, a strange melody, complete. Although, it's kind of a shame that we never got that treasure hoarder guy to play the melody again. Cause Paimon's curious, that's why. It's like when you have a tune stuck in your head, but you don't even know what it is. It's driving Paimon crazy. When we were chatting with Mr. Dvorak, music seemed like such a positive thing. And most music is, right? It can help us relax, feel all warm and fuzzy, recall happy memories, or even just think happy thoughts. Paimon never imagined that music could be used to commit crimes. ก็ Oh, really? คงจะเป็นเรื่อง Makes sense. ของคนที่ใช้หรอมั้ง Paimon's musical understanding improves again. Well, anyway, now that everything's resolved, let's get back to Liyue Harbor. Byron's still waiting for us with our random event rewards.
speed. ไกลนี่หว่า ต้องกลับเข้าไปโอ้ตรงนี้โอเคครับวาร์ปแล้วกันอ๋อก็ More speed. ต้องระวังตกตายนะ ไม่ได้เลยครับตกตายเป็นอะไรเรื่องใหญ่มากมันเสียเซลล์ไงสวัสดีครับน่ะคัตซีนอีก Byron, we're back! Everything's all sorted! ครับทุกอย่างจัดการเรียบร้อย That's great news. Oh, please wait here a moment if you would be so kind. Lady Ningguang instructed me to advise her upon your return. My greetings to both of you. Long time no see. จริงไม่ได้เจอกันตั้งแต่ No need to be so ปีนึง formal, แล้วเนาะ Miss ปี Ningguang. ทุกคนก็ We've ปี known นึง each ก่อน other for a long time now. You must be super busy with all the preparations for Lantern Rite. Don't mind us. On the contrary, I think it is those that I have known longest to whom I should extend the greatest courtesies. Alas, on a different day, I would invite both of you inside for some tea and a brief respite from your travels. But you're quite right. Trivial matters aside, there's no escaping the fact that we have a grand concert to organize. Once the performance itself is over, we'll then need to invite the representatives of the Iridescence Tour for a discussion on future collaboration opportunities. The financing arrangements alone could well entail many rounds of discussion. Simply put, there will always be work to do. Whoa, you're Ah, you're already right. thinking that far ahead? Well, we can discuss more current affairs if you'd prefer. I trust you saw this year's Mingxiao lantern at the docks when you arrived at the city? Yeah, it looked like a goose. Which Adeptus is it modeled on this time? Sea Gazer. I believe you're familiar with the name. เจ้าพิทักษ์ทารา Legend holds that he was free-spirited and easygoing. People described him as a cheerful soul and a loyal friend. พอจำได้อยู่ On this marvelous lantern rite, we pray that the fallen heroes may be guided home. If the sound of music can flow like the rivers and streams into every corner of the land, perhaps the souls of those who have gone before us will hear the song of a new era. I wonder whether the melodies will be to their liking. Oh, they're gonna love them. I'm sure of it. At least, if the guy you mentioned is anything to go by, the Adepti and heroes of the past sound like a positive and free-spirited, cheerful bunch. They're sure to be open to new music. Well, let's hope so. I heard that you'll be going on a search with Ganyu to find the descendants of a fairy lady from a Fontaine legend. I'm sure this quest to uncover the truth behind an ancient story will turn into a most charming tale. ได้เลย Do share it with me, won't you? ได้เลย I couldn't bear to miss out. ถ้ารู้นะอ้าวมาอยู่ดีภาพตัดว้าวแล้วแลนเทอร์ไลท์เริ่มแล้วเหรอครับเอาว่ะโรงระยับซิ่งระยับวัดฮะคืออะไรอ่ะอ๋อมีเควส4 สายเลยนะครับก็4 คนอะนะเขาทำไปทีละคนแล้วกันเอ้ยอ๋อเป็นเควสโลกเหรอแต่มันน่าจะเป็นอีเวนต์ปะลองไปดูก็ได้ครับเป็นอีเวนต์ที่แบบเล่นแล้วน่าจะได้ปลดล็อกกิจกรรมมินิเกมอะไรพวกนั้นคิดว่านะขอดูก่อนใช่ไหมมีบทที่1 บทที่ 2ไม่รู้ไม่กี่บทน่าจะคิดว่าน่าจะ4เนาะแล้วก็อันนี้ใช่น่าจะเป็นปลดล็อกมินิเกมลองไปดูแล้วกันดูจากเวลาแล้วน่าจะได้แค่มินิเกมครับเดี๋ยวเนื้อเรื่องพาร์ทอื่นเดี๋ยวมาต่อกันวันหลังก็ได้วันศุกร์เนี้ยวันเสาร์วันนั้นน่าจะวันเสาร์ไม่ใช่วันอาทิตย์นะแล้วเทศกาลล่ะอ๋อ
ได้อยู่แล้วมั้งไหนทำไมมันลองดูดิมันมีหลายอันนะครับคือแบบว่า Aristocratic etiquette is all just for show. Just smile and nod along. อันนี้เป็นน่าจะตีมอนแหละเคลียร์ทางให้เขาแล้วเขาจะได้มาจุดพูจุดอะไรได้ไหนคิวแหละเคลียร์มอนไม่ง่อยอ้าวเคลียร์มอนไม่ง่อยแล้วก็เปิดกล่องจุดปุ๊แล้วก็เก็บของเก็บของก่อนแล้วก็ไปต่อในไฟถัดไปวันนี้จะผ่านไฟหนึ่งแล้วปะมันมี3ใช่ไหม3ไฟแล้วก็4 นั่นน่ะ4 อันให้เล่นตีมอนแล้วก็ติดไฟเอฟเฟกต์พิเศษของอีเวนต์นี้เหรอกายภาพก็ดีเนาะ ตีได้ทุกอย่างอาจจะไม่แรงเท่าไหร่แต่ก็ตีทุกอย่างโอเคกล่องที่2เปิดแล้วก็จุดแล้วด้วยนะครับต่อไปจุดที่3นะมีอันนี้ก็ค่อนข้างชิลเหมือนเดิมครับส่วนใหญ่พวกอีเวนต์ตีมอนที่ไปหลายๆที่เขาก็จะมีไอตัวลมแบบนี้ไว้ให้ก็ถือว่าค่อนข้างดี Quietly now. Take it easy. มอนก็เฉยๆอ่ะดาดไม่ได้เก่งอะไรชิวๆครับอีเวนต์ขำๆไม่ได้อะไรมากชุดผู้ครบแล้วก็คือเสร็จไปชุดหนึ่งแล้วใช่ไหมมี4ชุดปะนี่เดี๋ยวทำชุดถัดไปเลยก็ได้ครับอันนี้ยังไม่ปลดโอเคเราเล่นได้3ชุดต่อ1เรียกว่าอะไรเดียว1มินิเกมแล้วกันนะ1มินิเกมเนี่ยมินิเกมหนึ่งก็คือพวกนี้ครับมี4มินิเกมใช่ไหมเรากดเข้าไปปุ๊บอันนี้ก็คือชุด1ชุด2ชุด3ชุด4อย่างนี้แล้วกันไปชิวๆไปครับเนื้อเรื่องเดี๋ยวค่อยมาต่อครั้งหน้าครับครั้งหน้าก็อย่างที่บอกสุดสัปดาห์น่าจะไม่รู้ว่าจะครบ 3-4 พาร์ทหรือเปล่าก็รอดูเอาแล้วกันส่วนเนื้อเรื่องพี่แต้มก็อาจจะอาทิตย์ถัดไปหรือยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากันแต่ไม่พลาดอยู่แล้วBusted. Another test subject. Gotcha.ตรงนี้เนาะโอเคมาชิวๆยี่หลานคนเดียวก็เอาอยู่แล้วจะไม่อยู่เพราะไอ้พวกสลามน้ำแข็งน้ำเนี่ยแหละถ้าไม่มีสลามน้ำก็ลูดรอบหนึ่งก็ตายหมดแล้วครับแล้วก็ลูดอีกรอบก็จบละเร็วอยู่นะหรือคนที่ไม่ได้มีตัวอะไรมากครับก็สามารถเล่นได้เหมือนกันมอนไม่ได้เก่งไงแล้วก็แบบคอมโบอะไรนู่นนี่ไปเรื่อยทำไมปิงผม200เลยวะเพิ่งเห็นสตรีมกระตุกไหม
แต่มันไม่ได้แจ้งเตือนนะ YouTube อะสตรีมผมน่าจะปกติเนาะอาจจะเป็นที่คอนเนคชันระหว่างเกมกับเครือข่ายอินเทอร์เน็ตหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน Quietly now. Beg for mercy. Leave it all to me. Gotcha. Crush. แข็งเรียบร้อย More speed. ยังดีนะที่มันให้ของด้วย ถ้าไม่ให้นี่ก็นะถึงแม้ว่าจะเป็นของที่แบบว่าเราโอ้มีเยอะแล้วก็ตามอ่ะพวกหน้ากากพวกเขาอะไรพวกนี้แต่แบบมีก็เดี๋ยวไม่มีไงมันเอาไปย่อยได้เอาไปอะไรได้มันนึกมาตรงนี้เลยเหรอไกลไปเปล่า มาไกลอยู่นะถูกอันปะเนี่ยถูกแหละมันไม่มีอันอื่นแล้วดิข้างหน้านู้นเนาะไหนอะตรงนี้เหรอใช้น้ำกับน้ำแข็งจะได้ดรอปไอ้นี่ด้วยดรอปไอ้สปอร์ที่ไม่ใช่สปอร์ใหญ่อะที่ไม่ใช่สปอร์ที่มันมีรีแอคชั่นแล้วอะแต่มันก็ได้นิวเคลียสสปอร์ตจากอ๋อมันระเบิดแล้วเป็นไฟนี่หว่าอาจจะมีปัญหาบางทีมันไม่ได้สปอร์ที่เราต้องการนะมันระเบิดแล้วเป็นไฟอย่างไปได้inactivate ฟังกัสนิวเคลียสอะไรเนี่ยโหไม่ดีนะคือผมได้มาเยอะแล้วไอ้ inactivate ฟังกัสนิวเคลียสเนี่ยผมอยากได้สปอร์มากกว่าเพราะว่าคือตอนแรกผมไม่รู้ไงว่าแบบถ้ามันทำ reaction มันจะได้ของคนละอย่างนะอะไรเงี้ยผมก็งงทำไมผมตีแล้วได้แต่ของชิ้นนี้เพราะว่าตอนนั้นนะผมใช้ยาตั้งเสาแล้วก็ยืนนิ่งๆรอมันนั่นเลยไงกะเอาแบบชิลอะปรากฏว่ามันไม่ค่อยได้สปอร์ก็เลยต้องใช้เนี่ยน้ำไม่ก็น้ำแข็งในการเคลียร์แต่ก็ไม่ยากนะถ้าใช้แบบพวกการยูหรืออะไรพวกนี้ก็จะเร็วยี่หร่านี่ก็เร็วเหมือนกันก็รูดทีก็ตายกันไหมก็เกือบตายแล้วไม่ได้แย่ใครไม่มีก็ใช้ตัวละครอื่นได้ครับมีเยอะแยะที่สามารถเล่นได้คือห้ามเป็นสายฟ้ากับไฟแค่นั้นเองลมได้หินได้น้ำได้แข็งได้ไม้ยังได้เลยมันค่อนข้างยืดหยุ่นส่วนตัวจะใช้ตัวที่แบบว่าสามารถจัดการได้ในเวลาอันสั้นเฮ้ยทำไมตัวนี้ถึงจังครบยังน่าจะครบแล้วมั้งเก็บพวกผ้าพวกหัวเลยครับในอนาคตอาจจะได้ใช้เวล16ครบไหมครบเนาะว่าชุดที่4มันยังเล่นไม่ได้ครับนี่อีก1 วันปลดอีก1 วันนี้คือ2 วันเนาะคือวันพุธจริงวันพุธผมอาจจะมาสตรีมก็ได้มั้งไม่แน่ใจเดี๋ยวต้องดูก่อนแต่พุธมาศุกร์อาจจะไม่มาไงก็ต้องดูไปว่าวันไหนดีอะไรดีนะครับเพราะว่าผมว่าเนี่ยมันมี4 พาร์ทเว้ยจริงถ้าเราทำอันเนี้ยปุ๊บใช่ไหมแล้วก็มันน่าจะมีอันที่3ต่อได้เลยแล้วที่4จากวันพุธหรืออะไรไม่รู้อะอะไรอันนี้นะครับถ้าทำอีเวนต์จนครบ800 แต้มนะครับสามารถเลือกตัวละครได้ตัวหนึ่งเนาะซึ่งผมน่าจะเลือกน้องเหยาๆนี่แหละเพราะว่ายังไม่มี โอเคอันนี้เสร็จแล้วต่อมาก็เป็นเดี๋ยวนะทำอันนี้แล้วกันนะครับดูทำอะไรไปก่อนโอ้นี่เลยเหรอได้เลยแล่นเรือหรือเปล่าวะมันรู้สึกเหมือนเขาจะให้เราแล่นเรือไงไม่รู้อะเรือเล็กอะเดี๋ยวลองดูไหน
ไหนสวัสดีครับมีอะไรช่วยครับไม่เจอกันนานเลยใช่ครับผมฮะกัปตันเป็นคนเลือกเองเหรอมีโบนัสด้วยก็งานยากก็ให้เงินเยอะปกติแหละมีเด็กใหม่ด้วยเหรอก็ผัดกันหยุดใช่ไหมแต่ก็ต้องมีคนออเปเรตต่อลาดหน้าทะเล ลาดหน้าทะเลอะไรล่ะโอ้ยไปรับรอง4ประการ5สาขาโอ้เยอะจังวะ9ประเภทโอ้ my god ก็จะเป็นลูกเรือได้นี่9อย่างเลยเหรอฝึกอีก2ปีสุดจัดแต่ทะเลมันก็อันตรายเนาะนี่ไงชัดเลยให้เราขับเรือมาขับเรือใช่ไหมชัดเลยมีสิ่งกีดขวางต่างๆนานาครับจัดไปดิเดี๋ยวนะขอดูก่อนนะเหมือนกันใช่ไหมอ๋อไม่เหมือนหรออ๋อมันเล่นได้เลยปะแต่คะแนนสูงสุดจะค่อยๆปลดล็อกเรื่อยๆตอนนี้คือปลดล็อกถึง 4,000 แล้วครับพรุ่งนี้ 4,500 แล้วก็วันสุดท้าย 5,000 แน่เลยว่ะงั้นผมว่าอันนี้เดี๋ยวไว้ทำทีเดียวเลยดีกว่าไปดูโรงละครบ้างครับเดี๋ยวมานะครับไว้มาทีเดียวนะโอเคโรงละครตรงนี้หรอไหนมีอะไรน่ะนี่เล่นโคมกระดาษอีกปะเนี่ยไอ้อะไรนะเงาเล่นไงเงาไม่ใช่มันหน่วยแล้ว ไหนอันนี้น่าจะเป็นจัดฉากมั้งถ้าจำไม่ผิดจัดฉาก มันมีเล่นจัดฉากอยู่ครับที่จะดูในพรีวิวแพทเขาที่แล้วอะน่าสนใจอยู่นะมันเป็นระบบใหม่ไหนดูสิร่มเย็นเป็นสุขสวัสดีครับเป็นการแสดงอะไรหรือเปล่าเนี่ยละครกระดาษเหรอกระดาษกับละครงิ้วคนละอย่างกันก็ใช่ก็แน่นอนละไหนเขาจะแสดงละครกระดาษดูมาจัดไปอ๋อลุงคนเนี้ยนะถ้าอยากกินอะไรก็รีบไปซื้อก่อนแล้วก็มานั่งกินตอนดูจัดไปคุณเขาพันผูกฝากตัวเป็นศิษย์มีหลายอันเหรอเนี่ยมี4 อันใช่ไหมไปดูอันอื่นน้องเขาดูกันหลายรอบแล้วเหรอก็ต้องลองดูแหละลองดูแล้วกัน
นะมันอาจจะฟังดูงงๆอ่ะแต่ว่าถ้าลองดูก็น่าจะช่วยให้เราเห็นภาพมากขึ้นปะปรบมือครับปรบมือแสดงจะเริ่มแล้วไม่รู้เห็นเขาปรบมือกันเราปรบมือไว้ก่อนฮะเดี๋ยวผู้ช่วยเหรอเดี๋ยวเอาคนดูเป็นผู้ช่วยนะมันก็ได้อยู่แต่มันดูแปลกๆหรือเปล่าเนอะมาไหนลองดูดิเราจะได้ซึมซับกับบรรยากาศเรื่องไว้เนี่ยถ้าเรามาช่วยเนี่ย ไม่เป็นไรมาครับมาลุงพร้อมครับเอาเรื่องไหนโอ้โหมีหลายเรื่องมีหลายฉากด้วยจัดไปเอาฉากแรกก่อนเนี่ยเหรอนักแสดงจะเดินบนเวทีด้วยความเร็วคงที่จะมีการเปลี่ยนการเดินเพื่อไปสัมผัสกับของฉากเกมอะไรเหรอครับเกม Genshin Impact ครับเกมประมาณ 2-3 ปีแล้วสนุกดีเดี๋ยวนะอันนี้อะไรอ่ะต้องสลับกันเหรอมันต้องฟังป่ะว่าเขาพูดถึงอะไรอยู่อ่ะอ้าวเดี๋ยวอันนี้คือจะเรียกแค่นี้เหรอฉากต่อไปก็อีกอย่างวะอ๋อพาเขามาเข้าประตูต้องสลับไปสลับมาโอเคอันนี้อะไรอ่ะไปหาน้องเขาสลับไม่ได้เดินกลับมาฮ่าชิวพี่ชายกลับมาแล้วฉากต่อไปอันนี้เป็นอะไรอ่ะกระโดดห้ามตกขยับไม่ได้งั้นก็ขยับนี้มาซิใช่ไหมแล้วก็อะไรนะอันนี้เหรอไม่มันได้บอกว่าอย่างเงี้ยนี่คือตกปะแต่มันสลับอย่างอื่นไม่ได้แล้วนะอ้าวก็ได้นี่โอเคนี่โหเดี๋ยวต้องสลับอย่างนี้โป๊ะไม่ดิเดี๋ยวนะนี่ลงมาปุ๊บชิปไม่ได้เดี๋ยวนะอย่างนี้ก่อนแล้วพอกลับมาปุ๊บอันนี้คืออะไรประตูวาร์ปเหรอใช่วะไม่ใช่เป็นหินเดินชนไปชนมาถ้าเราสลับอันนี้ก็ไม่ค่อยช่วยอะไรเดี๋ยวนะขอคิดก่อนเราสลับมานี้เขาก็จะเดินตกมาเจออันนี้จะไปหากล่องได้ยังไงต้องให้เขายืนบนที่ตกใช่ไหมแล้วตกลงมาชิปไม่ทันละโอเคไปเอาไว้เดี๋ยวนะนึกก่อนทำไงดีวะจะสลับอันนี้ปุ๊บแล้วก็สลับกับข้างบนก่อนแล้วให้เขาเข้าไปตรงนี้ก่อนแล้วเราสลับอันนี้มาปุ๊บพอเขาเดินมาปุ๊บเราก็สลับแบบนี้easy
ฉากต่อไปเลยเห็นนะอันนี้มันจะต้องเดินไปหากล่องถ้าเราสลับได้3อันนี้มันบล็อกไว้เดี๋ยวนะถ้ามาอันนี้ปุ๊บแล้วก็ได้แล้วปะนี่ไงได้ละชิวมีต่อไหมต่อได้อีกอันนี้มีซุปเปอร์จัมป์เดี๋ยวนะถ้าอันนี้มาปุ๊บแต่มันจะซุปเปอร์จัมป์ไม่ได้ก็ต้องขึ้นไปทางนี้ปัญหาคือถ้าเราขึ้นไปเดี๋ยวถ้าเขาเดินกลับมาเดี๋ยวนะมันต้องเป็นตอนเดินกลับมาพอดีแล้วเข้ามาฉากนี้โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเรารอเดินเขาเดินไปตรงนี้ใช่ไหมแล้วเขาเดินกลับมาปุ๊บเข้าฉากปุ๊บเราสลับขึ้นมาตรงนี้เขาจะกระโดดเข้าไปใช่ไหมลองดูสิเข้าฉากมาสลับปุ๊บขึ้นลมป้าบเรียบร้อยครับอีซี่อันนี้ใช้เวลานานหน่อยเพราะเราไม่ตายต่อมาอันนี้มีอะไรแท่นกระโดดเหรอกลไกยืดหดนี้เหรอเดี๋ยวนะเดี๋ยวลองดูก่อนทำเหมือนเดิมกันปึ๊บแล้วก็ให้เขาเด้งขึ้นปึ๊บเดี๋ยวโอเคพอเก็ตแล้วไปเลยนะขอเวลาสักครู่ให้ดันมาปุ๊บแล้วก็ไปเหยียบอันนี้ขึ้นไปใช่ไหมเหยียบปุ๊บก็จะเดินกลับมาเดี๋ยวนะคือถ้าเหยียบเดี๋ยวอันนี้เริ่มยากแล้วคือถ้าเหยียบอีกครั้งหนึ่งมันจะปิดใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราต้องห้ามให้เขาเหยียบก็งี้ไงแค่ว่าไปแล้วนะแล้วก็ปึ๊บขึ้นไปเรียบร้อยครับชิลครับโอเคเข้าใจเมคานิกมันละปัญหาคือ โอ้โหอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวนะแป๊บขึ้นไปพักก่อนแล้วก็ให้ลงมานี้ปุ๊บก็นี่ไงใช่ปะแล้วก็พอเขามาปุ๊บเขาก็โดดขึ้นไปได้เลยถูกไหมถูกแหละขึ้นไปเย้ชิวๆครับ ชิวๆเลยฮะหมดแล้วนะครับจริงแล้วยังเหลืออีก3 อันเนาะซึ่งมันเนี่ยเขียนว่าปลดในอีก1 วันก็รอไปก็แล้วกันนี่ก็เอาเท่าที่ได้ก่อน4 ทุ่มแล้วด้วยผมต้องไปละอีกอันนึงแล้วกันเนาะจะได้เดี๋ยวนี้อะไรอันนี้ไหม
หรือเดี๋ยวเรารอมาทำพร้อมกับลาดตระเวนทางทะเลทีวะทำไปเลยแล้วกันครับถ้าทำได้นะลองทำดูก่อนมันน่าจะเป็นมินิเกมง่ายๆมั้ง More speed. ใช่ป่าวะ สวัสดีครับการผจญภัยสุดพิเศษไม่ค่อยได้ครับคือมันมีเรื่องอะไรเยอะแยะมากมายผมก็ลืมไปแล้วอธิบายให้หน่อยได้ไหมฮะเป็นเกี่ยวกับดอกไม้ไฟนี่หว่าทำไอ้นี่เหรอเจ็ตแพ็กจะดอกไม้ไฟเหรอลองดูไหนโอ้ก็มี3อันอย่างนี้เหมือนกันเนาะแต่ว่ามันเป็นเก็บแต้มอะครับถ้าได้ 3,000 ก็เล่นรอบเดียวใช่ไหมเดี๋ยวเราเล่น3 รอบแล้วก็พอละหมายถึง3ด่านก็พอละนู่นเหรอได้รวยสวัสดีครับไหนอ๋อก็วิ่งไปครับวิ่งเก็บของเก็บอะไรไปลองดู3,000 แต้มไม่ยากไหนเนี่ยเหรอไปขึ้นข้างบนโอเคผมว่ามันน่าจะดูง่ายกว่าไอ้เขาก่อนที่เป็นอะไรที่เป็นอีเวนต์ในมอนสเตอร์ที่แบบว่าโอ้ my god เดี๋ยวนะ More speed. โอ้ยเขาบินให้ผมมาดิคิดว่าเขาไม่บินให้เดี๋ยวไม่โอเคได้อยู่แม่งเสียเวลาเลยเดี๋ยวแล้วมันตกอ่ะมันต้องใช้กด E เพื่อพุ่งไปใช่ไหมเดี๋ยวนะเอาใหม่ได้ปะเวรละผมพุ่งได้แค่3 ครั้งแบบไม่มีมันไม่ได้นับเป็นคูลดาวน์ด้วยดิอ๋อมีคูลดาวน์ด้วยนี่ได้อยู่เล่นเป็นละเอาไปต่ออีกเหรอชิบหายละอันนี้มันอะไรตีได้ปะตีไม่ได้แต้มอะไรครับไปก่อนว่ามันเก็บไม่ได้วะ More speed. ต่อดวนเลยทำอะไรผิดมั้วะโอ้เราไม่ต้องเก็บทีดานหนีวะเนี่ยไม่เป็นไรขึ้นไปปุ๊บยิงป้าบยิงป้าบแล้วก็ลงมายิงไปต่อป้าบไปต่ออีกป้าบไปต่ออีกป้าบแล้วก็ดรอปลาวเลยดรอปดาวหมดยังยังมีอีกเหรอยิงขึ้นไปต่อรัวต่อเนื่องครับต่อเนื่องโอเคเก็บไม่ครบโหต้องการอีก4 อันเหรอต้องเล่นใหม่ดิเวลามันจะเก็บยังไงวะเดี๋ยวนะคือถ้าผมเก็บอันนี้อันนึงมันคือมันคือให้ที่ชาร์จยิงอันนึงหรือเปล่างั้นเราเล่นอย่างนี้ได้42 อันเนี่ยมันไม่วางไว้ห่างกันหรือยังไงMore speed. ต้องค่อยๆนี่ละปุ๊บโอเค
ไปยิงปาบขึ้นมาเก็บได้หมดนะเนี่ยแต่เนี้ยอันนี้ก็ได้หมดวะอ้าวแล้วทำไมเมื่อกี้มันได้ไม่หมดวะไม่ใช่ตรงนี้อ๋อต้องพุ่งเหรอจะเก็บได้หมดโอเคเข้าใจละ200ครับอันนี้มาคือถ้าอยากได้ 3,000 แต้มมันต้องได้200 อันหรอหรือมันมีเวลาด้วยปะถ้าต้องได้200 อันนี้เอาเรื่องอยู่นะโอเคเรามีอีก2 challenge ให้เล่นนะครับไปตอนแรกกะว่าจะมาชั่วโมงเดียวนี้ชั่วโมงครึ่งแล้วไม่เป็นไรถือว่าเคลียร์ให้เสร็จครั้งหน้าก็จะได้มาต่อตัวเนื้อเรื่องยาวๆแล้วก็ทำส่วนที่เหลืออีกนิดหน่อยไม่น่าเยอะชิวอย่างคิดว่าอย่างนั้นนะ More speed. Time to scout. อีก2 อันนะอันนี้เราพุ่งไปได้เลยใช่ไหมนะสุดยอดถ้าเราใช้ให้มันถูกจังหวะทุกอย่างก็จะดีเองปั๊บมันให้มาพอดีเลยนะเนี่ยเขาให้มาพอดีเลยพอดีจริงสุดกลายเป็นว่าเล่นชิลครับไอ้ที่ตอนนั้นผมเก็บไม่ได้เพราะผมวิ่งธรรมดาไงถ้าใช้ไอ้แดชที่เขาให้มามันจะเก็บได้หมดเลยเนี่ยครบแล้วโอเคสุดท้ายยังไม่สุดท้ายหรอกอันที่3เนาะอันสุดท้ายของตอนนี้โอเคมันมาข้างซูเมรุอีกแล้ววะตลกอะที่ผมอยากหาเกมแบบชิลๆมาสตรีมบ้างเนาะคือเกนชินเนี่ยผมรู้สึกว่าแบบคือผมก็ยังอินกับเรื่องอะไรอยู่นะแต่แบบมันหมด energy ในการที่จะมานั่งพากย์ด้วยแล้วก็ใส่อารมณ์ไปกับมันนะครับแต่ถ้าเป็นเกมชิลๆแบบพวกเกมซิมูเลเตอร์อะไรพวกนี้ผมอาจจะพอมีอารมณ์มาเล่นได้หมายถึงว่ามี energy ในการแบบเอนเตอร์เทนอะต้องลองดูแต่อย่างว่าครับคือถ้าผมมาสตรีม2 วันต่อสัปดาห์นี้ก็ตัวมันชิบตัวอะไรนะไอลาฟมันก็กินไปวันหนึ่งแล้วถูกไหมอีกวันหนึ่งก็อยากมาสตรีมเกนชินเพราะว่า อยากมาสตรีมเกนชินอาทิตย์ละครั้งแต่คืออย่างน้อยก็อยากจะเก็บพวกเนื้อเรื่องอะไรพวกนี้ไว้เป็นเรคคอร์ดเพราะว่าเกมนี้มันดูเนื้อเรื่องซ้ำไม่ได้ครับดูแค่ฟังได้อย่างเดียวแต่ว่าถ้าว่างก็อาจจะหาเกมซิมูเลชันหรืออะไรแบบขำๆอะไรมาเล่นบ้างแล้วกันถ้าว่างนะมีคำนี้ทีไรมันไม่ว่างทุกทีเลยมีเกมซิมูเลชันเกมหนึ่งผมอยากเล่นมานานแล้วก็ไม่ได้เล่นครับไม่ได้ซื้อด้วยเกมแนวสายชิวๆแหละแต่แบบก็
มีเวลาเท่าไหร่ใช่200 แต้มเต็มนะครับน่าจะขึ้นกับเวลาด้วยส่วนหนึ่งแต่ว่าไม่เป็นไรก็ถือว่าได้ครบละโอเคก็จะเหลืออีกนิดหน่อยนะครับแต่ละอันแล้วก็เนื้อเรื่องคิดว่าน่าอีกสัก2 หรือ 3 พาร์ทเลยแหละเดี๋ยวค่อยมาดูกันเนี่ยผมว่ามันมีถึง4หรือไม่ก็3นี่แหละต้องรอดูโอเควันนี้ก็น่าจะประมาณนี้แหละนะครับก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากเดี๋ยวผมอยู่ตรงไหนวะเนี่ยอยู่สุดไม่รู้แล้วไม่เป็นไรครับโอเคขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมมากนะครับว่าวันนี้มาสตรีมไม่ตรงกับวันปกติสักเท่าไหร่ก็ไม่เป็นไรเนาะศุกร์นี้นะครับไม่ก็วันเสาร์มาเคนชิอีกรอบนะไม่มีราฟนะครับบอกไว้อีกรอบหนึ่งเลยนะเผื่อใครมาดูทีหลังจะได้รู้นะราฟก็เป็นศุกร์หน้านะครับโอเควันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากครับไว้เจอกันใหม่ไลฟ์หน้าครับสวัสดีครับ You want to learn some Favonia's blade work? All right then, I'll teach you. Oh yes, I'll teach you all right. Mark. ไม่ลืมเนาะมีโวเคส2 อันยังไม่ได้ทำนะก็อาจจะหาสักไลฟ์มึงมาทำมั้งไม่รู้อะเดี๋ยวค่อยดูแล้วกัน